Tipra Motha Sarkar! Tipra Motha Sarkar! Tipra Motha Sarkar! Tipra Motha Sarkar! Hai ta, phan thani naigra na hai si. Bolong ni kok sai phano, tong phano, tong phano. Phano thang to, tabuk. Financial aro kwrwi ya khe wng tongna swngo. Tongna swngo aro sokti, abo hai khe, hai khe sokti khaio. Tipra Motha ke support kori. হ্যাঁ, ত্রিপুরা মথা আমরা সাপোর্ট করি। হ্যাঁ, ত্রিপুরা মথা করি। Bubagra ki jai! Omo, omo thano mar nai kichu. Kesa pan sari, omo thano mar nai. Je naimani obo nong nai ta. Chini hamjakmani bisingo je, je hamjaknai bo. Hingke no bwskang election rok le bomo hai rok wansok. Omo to je sobno kwplai rok khaina muchuk. Kaham je kaham khainai ba ang konai omo rok no swngo. Bwskang vote rogo sabno kwplai khaina muchuk. Abo to je ruling bono no manai ni ta. Acha. Chwng le oro ni lai no. Oh. Bubagra ni oro. BJP, Tipra Motha, Congress, Trinamool Congress kari diba? যে ভালো কাজ করে, সেটাই দিন। আচ্ছা, নাম কি? তপন মল্লিক। Je bui kha ni kha tang siya ba. Ahe ti ba. Mo te ni ni mo sai ni yang sai ba. Toi to sa tang ba. Mo ko bwskang tong ma ni. Kontha maya chwng, iko nok maya, huk maya, latrine maya, kontha maya chwng. CPM phuru maya, BJP phuru maya, Congress phuru maya, kotha maya chwng. Hingke bwskang rok tamo wansuk roi tong? Sobno kwplai, kwplai khaini muchung. Kun phan se maya, hingke obono waisa ri nai, ani chong tongma ta bahai bong no. Sobno. Mo motha no. Chini borok no ma phano. Bwskang rok le sabono vote rina hinwi chong tong? Chini hano no rina. Wansuk tong, tabuk bwskang rogo. Chini hano rinai ta chwng wansuk, abono wansuk. Bo para vote rina hinwi chong tong? Tongma ba abono chong khe. Chwng ba bubagra no ma rwnai ta. Oh, hingke sorkar hapang je sao nongno te sorkar o gor gor, jotono gas cylinder rok bebak rikha hinwi kok sama rok le te. Abo se waini waitham loi tongwi se bo kok maya bwla. Oh. Gas cylinder rok maya na gas thapara? Maya. Aboni bai no bol bai mami soi masa jao. Oh. সামনে ইলেকশন, আপনি কি মনে করেন? কি কমু মানে আমরা তো ইতার সম্বন্ধে বুঝি না। ডেভেলপমেন্ট যেটা করে এই জায়গাতে মানে এই ভোট দিবেন, এই কথা। হ্যাঁ। আপনার নাম? আমার নাম চিনু রুদ্র পাল। Puilano bubagrano khulumung yapharo tei phung kaham tei tinini 29 Christmas khorokjak tini khakchangmano chini. O jaga chwng door to door campaign haino hai tini chenglainani nai tongo. Tei door to door campaign o chini bisingo phai manjak phaikha chini block president tongo, borom gwnang Mohendra Debbarma. Tei bono karwi bo TWF ni block president jwk tongo chini bukhukjwk Taposi Debbarma, tei chini district ni vice president tongo, borom gwnang chini BK Molsom, ani bondhu, tei yang bo tongo district ni secretary Babujit Debbarma, tei bono karwi bo chini district, block ni jotto warriors oro phai sok phaijak. Au nini swngmani question belai kheno nangmani kok, chini youth ni bwkhak twi je one last fight hima jaga, chwng je mansak chaplai tongo, belai kheno kaham no message phai tongo, joto no ready tongo hai se 2023 o jesa khe phano wngthung chwng chini Tipra Motha no phai sinai, jehetu bubagra bo one last fight hima nang kisa sukrui sana muchugo. O jorao chwng jodi khasi yagwi thansa wng yagwi jodi chwng assembly no jiti maya wngkhai, chini 2026 o je delimitation tongmani amo belai khe kirima swngsa. A delimitation o chini Tiprasa rok je assembly tongmani, ST assembly tongmani, je 20 ta tongmani, abo redrawing nai, boundary swnamjak phinai. Hingkhe chini omo hai khe swnamjak kha hingkhe tamo wngnai, general voter no kwbang dai ri phainai, chini ST ni voter no kom ri khibi nai. Amo hai khe percentage committee, committee ST voter komwi thang thang khai salsa reservation de-reserve wng thangnai. Aboni bagwi no sobse kirima singsa hai se. Hwnkhe tak 20 tongmani salsa 15 wng thangani seat, chini ST seat boni pore salsa 10 wng thangano, 10 jon se MLA wngnai, salsa 5 jon wng thangnai. Omo hai khe chini borokni dukho durdosa kok sani porjonto assembly house o kebo se kwrwi wng thangnai chini Tripura haste o. Aboni bagwi no obo bubagra bar bar sai tongo, one last fight, one last fight. Iko o jaga chini youth rok belai kheno kha gwnang, thansa tongo, aboni bagwi no oro prai ni youth rok bo tongo, loge ri phaio chwng chini Tipra Motha youth tei TWF songo nukha na, borok ni kwbang kuk sob somoi chini bwrwi rok chini youth tabo ang kaham sa phano chini oro je present nukjak hwnkhe chini bwrwi motha rok sob somoi attendance borok ni sobse kaham wng tongo, karon bwrwi rok ni bisingo teksa saktharmung nukjak tongo. Bubagra bo sai tongo je borokno bwrwi rok bai no chini choba no mansinai tei sikla bai mansinai sai tongmo ba bwrwi rokni percentage oro khub kaham. Tei kaisa chwng oro tini ni omo ni message rina muchungo, chwng protibad khaio chini miya khoroksa takhuk Tipra Mothani wngwi chini Surma assembly ni bisingo khopjak, chini Tipra Mothani khoroksa nrisongso babe butharjak kha, abono chwng dikkar janogo. Chwng je dara butharnai, bono oti sottor chini